¿Pero qué cojones? Amigos, si queréis ganar en Among Us, no habléis. Es el truco. Hemos vivido engañados. No habléis. Vosotros os calláis tranquilamente. No habléis. Os podéis comer algo, unos cereales. Ya está. Es el truco. Lo acabo de averiguar ahora. 20 años después. ¿Por qué te ríes tanto? No sé, es que no entiendo lo que acaba de pasar la anterior partida porque ¿Qué ocurre? han echado a Momón. Ya, claro, es que... A ver, tenía pinta de serlo y al final no es que eres tú, Reborn, y el otro supongo que será Que no. Axocer, porque no te quería votar. Pues votamos a Axocer y ya está. Es que no tiene más. Vale, Remon, no, Remon, ya he confirmado que eres tú. La acaba de confirmar. Ahora estás muteado. Remon, acaba de confirmar que eres tú. Que no he confirmado una puta Sí, la acaba de mierda. confirmar, es que... Que no. Sí. Que no. Axocer. Que no. Axocer. A ver. Raúl, ¿Me vas a volver a echar? Aurora está ahí ausente. ¿Sin ser? Es que eres tú, Remon. Está ahí callado todo el rato. Me voto a mí mismo. si es que se Bueno, encuentra Vale, mal. está bien, vale. venga, A va, ver, que si me, te... a ver si me hacéis un poco más de Bien. caso, por favor. Si coño, si me estáis votando todos por la cara, pues ya está. ¡Qué cara, ni qué cara, hombre! No le voy a No, pero estaba contestar. claro, hombre. No le voy a contestar en esta Claro, partida. que Luego muchas ya hablaré. cosas ahí, pim, Es pam, solo pam, esta pim. partida. Para hacer la gracia, no para otra cosa. Solo esta partida. Que por cierto han echado a mi compañero. Y ya está. Y bueno, seguramente me voy a la verga. Para que le doy al botón. Que vais juntitos. Buah, chaval. Buah, chaval. ¿Y qué esperáis que yo haga? ¿Qué esperáis que yo haga? ¿Hola? ¿Qué mierda esta alcantarilla, Vale. Violeta. No, me acabo de... sí, perdona. Me acabo de encontrar yo el cuerpo de Sara. Sara ha entrado conmigo a electricidad. Ya has salido tú Hasta- corriendo de electricidad. No, perdona. Yo he hecho mis 3 pruebas en electricidad. He salido, me iba hacia la izquierda porque iba hacia arriba que ha sonado el reactor. O sea, yo te he votado a ti, Axocer. Vale. Violeta, si es que te evito salir de electricidad. O sea, teniendo rajo te la acabas de soltar. Sí, no, claro que yo soy de electricidad. A no me ver, queda tenéis que dentro. convencerme entre Claro. vosotros dos porque tengo dudas.